Halo guys, balik lagi bersama saya George Alex, S-Farm Apoteker. Sorry, ini topiknya saya mulai bahas ke profesi saya ya sebagai apoteker. Kenapa? Karena kita kan selang-seling ya, SG kan juga apoteker, supaya saya bisa edukasi ya. Karena passion saya adalah mengedukasi ya, mengedukasi dan sharing apa yang saya sudah pelajari ya selama saya kuliah, selama saya berpraktek di apotek dan di rumah sakit ya. Dan juga nanti next saya juga sharing mengenai financial planner ya, apa itu financial planner, apa itu proteksi dan segala macam. Nanti saya akan bahas ya proteksi seperti apa, piramida keuangan dan segala macam ya. Itu juga profesi saya yang sudah saya geluti. Kalau yang apoteker saya udah lulus dari 2010 ya teman-teman ya, di Semarang di Sekolah Tinggi Ilmu Farmasi. Karena kata orang kan kalau nggak kenal nggak sayang ya. Saya lulus tahun 2010 di Stifar ya, STIFAR, Sekolah Tinggi Ilmu Farmasi Yayasan Farmasi Semarang. Itu cuma satu-satunya sekolah farmasi di Semarang ya, untuk sarjana farmasi dan apoteker ya teman-teman. Undip belum ada, Unisulat juga belum ada, UNES juga belum ada, hanya itu di tempat kuliah kampus saya ini. 2010 saya lulus. Saya skripsi saya adalah mengenai jantung ya teman-teman ya. Jadi saya ya cukup tahu lah ya, cukup ya mempelajari juga mengenai jantung. Skripsi saya mengenai analisa efek samping obat, interaksi obat, dan efektivitas pengobatan infeksi obat akut ke jantung guys. Jadi saya cukup mempelajari ya mengenai jantung juga, penyebabnya dan segala macam, aktivitas pengobatan seperti apa. Kemudian saya lulus saya praktek di Margono Purwokerto teman-teman. Margono Purwokerto rumah sakit ya, Margono rumah sakit pemerintahnya cukup bagus banget lah ya, bagus banget di Purwokerto, dibimbing. Karena saya masuknya di klinik ya teman-teman. Jadi kalau apoteker ada dua, apoteker klinis sama apoteker industri. Saya kebetulan masuknya klinis teman-teman. Saya lulus, saya ke mana? Ke BSP ya, Binasan Prima di Bandung, anak perusahaan dari Sande ya, distributornya Sande. Sande punya perusahaan inti, Sande punya anak perusahaan Kapri Palmindo dan BSP. BSP ini distribusi obat ya. Jadi perusahaan distributor, saya jadi supervisor waktu itu, jadi direktur, manajer baru saya. Lulus dari saya sana 4 bulan saya nggak betah. Nah betahnya kenapa? Karena apa ya? Karena kalau itu kan saya waktu itu jadi rule maker ya, jadi pembuat aturan. Ketika aturan itu sudah beres, jadi gimana caranya mendistribusikan obat yang baik. Ketika aturan itu saya keluarkan istilah rule maker ya, pembuat aturan. Begitu aturan sudah selesai semua, maka ya udah kerjaan gitu loh. Dan juga saya kan training sales ya, metrep, saya training. Rata-rata metrep yang saya training ya. Jadi judulnya mengenai apa ya Van? Judulnya mengenai ini ya Van, mengenai ya perjalanan hidup saya ya, mengenai keprofesian saya di apoteker. Setelah dari sana saya merasa yang saya training itu sama saya income-nya lebih gede yang saya training nih. Jadi waktu itu sales metrep itu income jadi gaji sama bonus itu udah kira-kira 5-10 juta. Waktu itu income saya masih sekitar 2,5 juta di Bandung teman-teman. 2,5 juta itu ya sengsara lah ya, untuk kos-kosan aja udah 600.000 ya. Bukan saya nggak bersyukur ya, nggak cukup lah. Kalau saya anak pertama dari 5 bersaudara, jadi gimana caranya supaya saya bisa ngasih adik saya gitu teman-teman. Saya jalan cuma 3-4 bulan, saya keluar, saya pindah di Soho, Jakarta, jadi metrep. Di sana juga cuma 5 bulan doang. Kenapa? Karena ketika bulan kelima itu papa saya telepon gitu loh. Kalau metrep kan kayak Batman ya kerjanya ya, berangkat pagi pulang malam gitu kan ya. Bahkan subuh baru jam pulang, jam 3, jam 2 baru jam pulang teman-teman. Papa saya telepon jam 12 malam waktu itu ya. Terus pikir saya lagi ngapain, saya bilang saya ini lagi di rumah sakit. Beliau nggak percaya, saya kasih laporannya ke supervisor saya ini loh, ngomong iya masih di rumah sakit. Loh kok kerja malam sekali, kata papa saya. Saya bilang bahwa ya kerja meter memang harus pulang malam. Supervisor saya bilang ini kalau pulangnya jam 10 tuh nggak kerja katanya. Gila nggak ya? Nanti saya juga kenal beberapa profesi di dalam dunia farmasi ya teman-teman ya, profesi-profesi yang teman-teman tahu lah ya. Itu saya jadi medical representative atau metrep. Saya akhirnya saya resign, sudah beberapa resign, saya pulang, saya bikin kok yang hari ini saya masih jalanin satu kok ini ya. Kemudian saya juga ada megang apotek ya teman-teman, di Tegal ada satu apotek ya, apotek Paksio namanya ya, di Kabupaten Tegal sana. Sampai hari ini, dari 2010 sampai hari ini, 2011 ya sampai hari ini, itu udah 10 tahun saya
berkiprah di industri di farmasi klinis ya teman-teman. Gitu. Oke, itu cerita singkat dari saya, latar belakang saya dan segala macam ya. Oke, saya akan hari ini bahas mengenai tadi membahas apa ya, Pak? Batuk. Batuk. Oh, batuk, sorry, lupa nih. Jadi kata orang kan nggak kenal yang saya yang tadi preambul ya, pembukaan. Oke, nah kita hari ini akan bahas mengenai batuk. Nah teman-teman, kita pindah tempat karena di luar berisik. Di tempat kerjaan saya berisik ya, tang tong ya, luar biasa berisik. Oke, nanti hari ini kita akan bahas, masih pakai kaos yang sama, celana yang sama. Kita hari ini akan bahas mengenai batuk, obat batuk lebih spesifiknya teman-teman ya, obat batuk. Oke teman-teman, hari ini kita akan bahas. Oke, sebenarnya batuk itu karena apa sih ya? Batuk ditemukan bisa karena beberapa hal ya teman-teman. Yang pertama bisa karena alergi teman-teman ya, alergi sesuatu mungkin kita batuk. Kenapa kita batuk? Ya alergi teman-teman ya. Terus yang kedua ada benda asing yang masuk ke dalam tenggorokan kita, maka tubuh akan meresponnya dengan batuk teman-teman. Oke, yang ketiga ada bakteri yang masuk ke dalam tubuh kita ya. Kita mau flu biasanya ya, ada bakteri atau virus yang masuk ke dalam tubuh, nanti kita jadi batuk terus teman-teman ya. Batuk itu ya, penyebabnya tadi ya teman-teman ya. Terus yang keempat bisa juga karena memang ketularan ya teman-teman ya, ketularan ya. Batuk itu kan istilahnya cairannya kan gitu ya, di udara ya. Jadi kalau kita bisa ketularan teman-teman. Itu tadi penyebabnya. Sekarang kita akan bahas mengenai obatnya teman-teman. Hari ini saya akan detail membahas mengenai obat batuk teman-teman. Oke, obat batuk sendiri ada 3 teman-teman, ini ada 3 nih. Saya akan bahas ya. Ada antitusif ya untuk batuk kering, ada ekspektoran untuk batuk berdahak, yang ketiga ada mukolitik pengencer dahak. Oke, saya akan bahas mengenai 3-tiganya ini teman-teman ya. Untuk batuk kering teman-teman ya, ini biasanya orang pakai kodein ya. Ini kode narkotika, narkotika hanya bisa dipakai untuk pakaian subdokter, maaf, hanya bisa dipakai pakaian subdokter. Maksud saya yang efektif teman-teman ya. Yang kedua ada ekspektoran ya. Ekspektoran apa aja tuh isinya? Ada ekspektoran, ada GG ya, disilglykolat ya. Atau ekspektoran ya, kalau teman-teman lihat ada antitusif, ada ekspektoran. Ekspektoran ini contohnya tadi itu yang tadi bilang ya, GG ya. Yang ketiga ada mukolitik pengencer dahak ya teman-teman. Nah hari ini kan saya akan bahas bedanya nih teman-teman sama cara kerjanya nih ya. Kalau kita batuk kering itu ya, itu kan batuknya itu terus-menerus teman-teman. Kondisi tenggorokan kering, jadi nggak ada dahaknya. Jadi ketika kita batuk terus-menerus, itu sakit teman-teman di tenggorokan. Kalau berkepanjangan, tenggorokan kita bisa luka. Makanya obat antitusif itu sendiri adalah fungsinya adalah untuk menekan batuk teman-teman. Oke, menekan batuk ya. Jadi batuk yang sering itu tadi ditekan supaya frekuensinya berkurang, supaya nggak terlalu sering lah, istilah bahasa awamnya gampangnya, nggak terlalu sering teman-teman. Oke, itu di antitusif. Yang kedua itu namanya ekspektoran ya, batuk berdahak. Ekspektoran sendiri bekerja dengan cara merangsang batuk supaya dahaknya keluar. Udah ya, jadi paham ya teman-teman ya, bukan maaf, paham ya teman-teman. Jadi ekspektoran itu kerjanya adalah merangsang batuk supaya apa? Supaya dahaknya keluar gitu, supaya dahaknya keluar gitu teman-teman ya. Jadi kalau teman-teman ada batuk kering dan teman-teman minumnya ekspektoran, batuknya tambah sering, nggak sembuh-sembuh gitu ya. Terus yang ketiga itu namanya mukolitik. Mukolitik itu pengencer dahak supaya dahak yang kental di tenggorokan kita tadi itu, yang kental ini kan, kalau kental kan nggak bisa nyumbat ya, nggak bisa keluar ya. Nah dahak yang kental tadi diencerkan, namanya mukolitik ya. Sebenarnya ada beberapa sedianya, saya sendiri cukup nggak setuju, yaitu di dalam satu obat itu ada mukolitik, ada antitusif, ada ekspektoran. Menurut saya nggak efektif. Kenapa? Karena cara kerja dua obat ini berbeda. Yang antitusif menekan batuk, yang ekspektoran merangsang batuk. Jadi kalau teman-teman batuk, dilihat lagi apa teman-teman ada dahaknya atau enggak. Jangan sampai batuknya dahak, dikasih obatnya obat batuk kering, nggak sembuh-sembuh. Oke teman-teman ya, batuknya kering, kasih berdahak, tambah parah, batuk terus teman-teman. Oke.
Itu sedikit informasi dari saya. Kalau dahaknya terlalu kental nih sama jalan ya teman-teman. Kalau batuknya dahak itu teman-teman ya, saya keluar dulu nih. Nah gitu ya teman-teman ya. Jadi ya apa ya, kalau boleh saya bilang ya bener-bener pakailah yang sesuai dengan apa yang teman-teman alami ya teman-teman ya. Itu jadi gini, terus lagi ini teman-teman ya, ada orang kena covid yang batuk teman-teman, ada juga yang nggak batuk. Oke, saya kasih tahu dulu nih, batuknya pun waktunya yang nggak saya alami ya di video saya sebelumnya. Mungkin nanti coba nanti sama editor saya untuk upload ya mengenai covid. Saya ada cerita mengenai covid ya. Tapi sebelum video ini ada video covid sebelumnya ya, teman-teman bisa lihat di sana. Orang covid itu tadi yang batuk berdahak, ada yang batuk kering teman-teman, dan batuknya itu nggak hilang-hilang. Oke, dan itu bahaya banget ya, bahaya banget. Karena COVID sendiri menular lewat media udara ya, airborne ya. Jadi batuk tuh di airborne dulu, ya kan, serem sih itu, serem banget lah. Ya, boleh bilang serem. Ya, jadi kalau teman-teman hari ini batuk, ya dilihat lagi ya teman-teman ya. Ini bukan berarti orang batuk kena COVID, enggak ya, sekali lagi enggak ya. Kalau COVID itu ada penanda spesifiknya ya, pakai PCR swab, ya, PCR swab ya teman-teman ya. Bukan yang antigen ya. Ya antigen tingkat akurasi cuma 70% ya teman-teman. Gitu ya. Oke. Rapid juga nggak efektif ya, karena saya pernah ngalamin ya. Jadi waktu di rapid ya, saya dulu cerita sebelumnya lah ya, saya nggak usah bahas kali ini ya. Itu dulu ya mengenai batuk ya teman-teman ya. Bener-bener pakailah obat batuk dengan bijak dan tepat teman-teman ya, supaya batuknya sembuh gitu ya. Oke, kalau ada pertanyaan boleh komen di bawah nih ya. Oke, salam sehat, pakai masker selalu ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Saya Apoteker Anda. Bye bye.